Эфирге сонундар студияга Елизавета Васильева өтө күндөн. Жукусеге сүрөхтө мөрөрөтөн эмтир улахан кени тутут эмнектик барар биек 15 тынчы квадратный метр енне сүз бехен койкалар болуга. Катаска дири тиер солор эмине сагаланна. Сунтары чуталлары түрөбү дойдуну билгендер мобильный ойнуну оңордулар. Берине коронавирус көрдөрү түттен сагалыбын сахасыргер аспыт сукага отут кихи бужанга каптарда. Орду келбех кихи өрүү боларыны кин кора кырыйда манна барыта 19 кихи сутулунна. Онтон улустарылака алданга томпого усалданга иккили меге хагаласка нюрбага тааттага хагаласка чурапчыга бирде кихи коронавирус таата. Бүтэхэ кайчакчынан республикага уапсай 110 тыынча доза вакцинаны агаллылар бастыкы бүгіні агуон 4 тыынча кихи турартарда онтон 2 компанияны бейхэнү саң артынча республика олохтого ылла. Менге хангала сулугун сола нехилегеры өл болбут икки кихе өлүлэг бахары Силестилир комитетеринен эрдэгы сылаты бір беркелер. Чахнай же солага бэгэ хэвмай бута бахары ылды лорор кихе белеті көрін жега кирэрэгэм мута ан иттен қатағынақ болан бербит. Эбитин койу буро болан жегер қайдағдагынан кайян кирбэдэх. Специалистер бұғылан болбут серінченче эллер от тоқтан көжі бүтін бахараллар. 64-тэх эркихи онна кене бейхэн сетті састах кергене уакка былжынан тындара бысты бүттен этэллер. Онтонатын эчейлере суақтен эйтінерәлер. Катаска деретейер сол өрімені сағаланына опсайы 4 километр ағыс 106 метрі ұннақ сол асфалинан бүрілуақтағы. Маны сәрге қалан иніне әкке сірінен үрәғы торуыр анал турба ұрылуқтағы. Этини тахнан сол белелерин туруруктара вот күз кол буактара. Бу барта куттала сууганна качыстыбалак сол ден национальный проект итнен үбренер. Үлени бедере читерик хафта дур тарилте сүрүнүр булан быгынан алтынныйга дери үлэ барта түмүктенектех. Бу бастыкы апрелден уже үлэ сагаланна. Бу бийлигин көрөргө курдук. Турба таңа ажалар. Онна турба тахта сергер урукку эрде бетонной турбалар сыпыттарын аны көтөрдүлөр. Онна олонор бу кафрированный турба күйөктөр. Офсайт түйөт турбалак болор манна. Эти полтора метрлек, он 2 метрлектер. Ону самый антон блин ыксалбыт тиян колуру бу калан ута кийлен инне онун ири-ири боло легине. Бу турбалары блин түйөрөк соктактар. Бу бүгүн күнгө үлө барты график көлөлөнөн турар. Жукусыга сүрөх тымыр гырытын эмтир улахан кийни тутуу тетимнеэхтик барар. Агысы тестээх таз жыйга билиген сетте компания бригада дәүлөлүр. Касмен демен аксын үлө токтообот уотун күүхүн тардаллар, эстенетин көндөрөн сыбыыллар, сороктор салгыны ырастыр ситимдери тардаллар. Маны теңе бетон мостутун теңнен берерлер барыта 95 кихи үлөлүр. Бу республикага суолталаах тутуу кисыллаагыта сагаланбыта онна быйыл аксыныга бүтүөктээх тутуу 15 тыынчы квадратный метр эннех сүз бехен койкалаах болууга сүрөх тымыр ырытын эмтир аныга оборудованиянын качылыгы ырыхактар үтөрелергер бары условия терилеге. Бүгүнкү күнгө строй готовность сүт бехен сетте бирген үлө токтоовакка баратыр былдырын сылаахын беремит бул кыхынере үлө баран билиген ийнага үлөлөр бара тураллар ол курдук основной отдел көлеті, оны инженерні білдер. Бұл Ильдар Хаммыт ұрағынан именно бұл манна бар оборудованиятын барытын біліңе кенге петтергіні барытын олардан берді біт. ЭМРТ, КТ, ин күрдік, ангиограф күрдік, лохан оборудованиялар балар манна, ол барыта біліңе бұл эпидем күрдік дебілге петтергіні саңа оборудованиялар дейін теханады. Таатта баягытыгар былырын быйыл казды тутуу олокко кирде, олортон бир дестере үтүү жылы камсаахын сүнүнөн тутулубут культурный спортивный кин болар. Саңа сылаас кең коң сере жон серге тогоорухар спорду культураны сайындырар, саңа сагактары сагары өтүү кин болууга ден олохтоктор эренеллер. Бүгүн культурный спортивный кин Крачан оголорунун толору. Бу курдук недейле бары күнө спордунан жарыктанарга, ону серге культурный терехиндерге анаан аттарылан турар. Колобур 3 күн кыс аймак фитнес жарыгар түмсер, кехетин ыччат мәчик ойнур, тренажерный хоско остол тенигер эме жарыктанаачы үгүс. Эдер ыччат ыччар элбээте, тоо этер условия барыта бар. Благоустроенный, душ, постоянный элли турар, ордук, мәчик, футбол, волейбол. Эдер ыччат мына көхтөктүп кыттар. Публичный спартакиадага тахакылларынан барахат үгүт, пакаттын үшөй.
Спортивный кинигинен Капсайга онна мастер дыгытыгар улустағы оғы спорта скуатыттан тренердер үлелелер. Баяға ұрыққуттан мастер дыгы сайдыбы төлбетінен белдер. Аны бұйыл Капсайга республика күрақты хитігер, үс чемпионынанлар үргөйдірі үрді сылджар. Спорт бүкірінгер Крачан оғылыр сыстан әлелері. Керексе біллеғ. Капсайга приемны мельница, адаққа кейін, қатайдағын, онатылық погибтағын. Саңа сылы көрсе үліға кербіт комплекска культура, спорт тәлтілерін сәрге, нәхелек жағалтата мәдеріне библиотека бағылар. Кәккәліғі этнокультурнай кейін тұрар. Онын бір сүвенін үлілерге бару словия тәлілі біт. Вера Матвеева, Степан Атастыров, Саха телевидениеті, Таатта. Амалғын сомарсын нәхелекін культура онна сынелан кейдені жеті қарбақ тұруқтағы болын үлігеттер үйіз сылларын көхе сылжан үлелілер. Культура кейне білген нәхелек балағанығар бар, үлігеттер түхі да қырағас жеғылыр доллар нәхелейінеға ара саралжыда тірәхінері күрғуақтары тегеген бұспаққа ұдалар. Маны тағынан культура министерствадың грандығар күттанлар аппаратура көрі ол болғын ұлымыттар. Этені тағынан әме грант көмітінен оғы нүрбілі хаққатын сынелан паркатығар саңа тұтулары сетеспеттірі. Білеген коллектив саңа кулуып жетін тұруарсан докумуыны бір айығы бүтін нөбелемнен комплексный развитие сельских территорийден бір граммаға күттар. Бұқылып бұтпыллағанна сөз бейін местелағы болуқтақ, оныттың үте бұ нәхелек біткіл бәр кейінігер ортықулы сатығар тұзылуқтақ, ике тәстіқ тазжы болуқтақ. Проект бұт, проекта сметін документациятын бұлырын бүтір біппет, оны тұхынан государственный экспертиза заключенесін ұлы бұт, білеген бұллағанна комплексный развитие сельских территорийден федеральный программаға күтті әджавыт. Онтон бу программаға конкурсқа қапсан кейбдақ бітіне саңа кулуппыт 2-тінші сүрбе үс сылға кейлері бұланынанар. Намулын өдейін елеген ұлықтауға ұраты жоғырдағы Вера Тимофеева сөбілүр жарығынан бәйе жылатын тәрінәрі социальный контракты күттін субсидия атылесті. Вера көрілі бүт өбі қайдақ туаға тағарығын Нюргияна Романова білісті. Вера Тимофеева намчы илитинен махынан мохунан кыгыны үле уана жарык оңыступыда 6 сыла. Кинені бу жарыкка кимде ухуй батага анал юэрага суақ. Маңна юта кюх экранынан мосчуттары көрен бу эйге қалсыбыт. Баста күледен тута улахантан сағалабыт. Ол курдук таяк мохугар курдаттыы ойулан композиция оран тахарбыт. Билигин кине айбыт тупыт үлелере муньюллан бұстапкаларынан тураллар. Темын тугой тугу оңроғыны. Бәбіті бу эйге бітер чугахы сақа жонугар дейін. Оғы хаскыттан бәр қарқыр қалбыт ойулары. Оғы хыджан ағыбыт нерек көрерді. Онды бейгі баранын тауы хайылға таққамыт көмілігір ағатар әдебіт. Оғыны қартына хэм бері гөр қалын қалыр. Кенет алаңын таба көрбіт ұхуй атчыларынан народ мастардарын Татьяна Крамзинаны, профессор Константин Мамантовы аттыр. Оңырыр материал бұн ұллар бұн әрі идея бәйді құтылан кейрет денетер. Мұхынан оңығығар қырасқаны тұтты бат. Бұл үкке үлі бәйбіт құдығынық бұт. Инокентин-инокентин вис пестриков урхуйтта. Нюргун баатыр тарахыны дейінті. Онны бұл тоқтан, әме осториоттан семәксіні мәксінден герой. Санатын сағылы тарыя маска қартыналары бұхан сиетен ойулыр, тойғы далсыбыт селінен оңығығады үгіз, таска графическай ойуыны түхерер. Салғы үлелер бір социальный контракт көме қартшытынан инструмен ылым ден санатын әтер. Мен білген бұл үлелер бін илебінен оңырғаджабын. Ручной үледен, онтан соус контракты күттін, оборудование ұллақпына кеңнік үлелігәрі ұлсын, үлелігәрі бін, оның саналақы жамын. Оны бұланым кен, оңырарым әме әлбәк құрдық болан тақсыр. Вера Васильевна қас ұлсыбыт үледігер бәйетін тұрғытан көрер ұраты әйгелек. Келер өттігер төріттербіт тұтта сылжыбыт малларын оңырарға ұраты болғамтабын ұруам дейір. Оны оқа анал тұттар инструмен ұлан, сақалы семәқтері кергелері оңыран кен әйгеға тағарар бағасан алаған әтті. Нүргия Нарманова, Иннекеди Кирашапкин, Саха телевидениеті, Намылуға.
Лёхмулугар мастан Россия картатын таңы үстү мәхтәр чемпионатын ыттылар. Кытачлар Россиядә болбакка сахасырын онна чулан Лёхмар уйудын картатын бремяга таңарга коталастылар. Күрәгә веренәчләр аяркыгы онна гуманитарны юрактаһын сайнарыларын кине знаю Россиюдин федеральная программа акыттан ытта. Пандемия болан тирәген онлайн диманан барда нормативы толор бут кытачларга значок онна анал дастабырыня туттардылар. Бәгәһә манда тренировочный булды да, аны комиен көрбүппит. Саха сиде бары бит, Лёхма бары бит, онна Россия генә картада бары бит. Оркалыктылыгын комиен мут. Бүлин күрәк булыр, ул күрәк бүлин кытары тора, мин бәм Лёхмене талдым. Саха сиде арыйча ырахан, онна Россия генә олы ырахан. Нур гәлбәх кырпай бит, нур гәлбәх тухтарда, улен мин кайдара халдамын Лёхмене талдым. Бірген жон анығы технологияны туғанан арас компьютерні өнюлары сығырылар айар қолобор сонтар жоғыз нехелеген осқолатын ұчуталлара түрәбі дұйдыны білгенлер мобилінай өнюны оңғарбуттар салғы ұлыстаға корреспондент кепсир. Оғылар компьютер оңу тұғар мұхаллару туаран төрөбіт дойдуларын усториятын кытта алты халлар. Қадан осколатын учуталлара кырачанларға остол оңу тұн, оттан улақаттарға компьютерной оңуыны уанна мобилінай сығырыға тие толкуйдан оңырбуттар. Манна нәхіле қаған төріттен мететтен сағалан біліңе білдер көстер жонуғар тие ұйытылар баллар. Бұ оңу бұт сүйсон алта вопростан тұрар. Бұ оңуыны бартын аспыт оғата кыйлақ болар. Вопростарға көмілігін Бу хадан нехилеге сунтару лугар саме дядян нех нехилегинен биллер ол дегин болу бу оню значога дядян урхуйда гонна онячу кас септяк эппети нақсын дядяне комуер. Бірайы каптардара бу оню көметюнен дойдуларгар беринилэх билилэх чону итен тахарық пыткен биге эрэллэхтер. Кыржыга да оннук төрөбіт дойдуну ытыктыр билер кихи сайдылақ болар. Бастыка проект пыт Төрөбіт дойдым, қадан дейін өнне өтті. Антоник кес проект пытығыр болла, ана мобильна версияның оруқа дейін болды бұта. Туыққа, Android, iPhone. Ну, iPhone туы білген, пока на стадии разработки, оғынам кейрелік. Он на мне тох викторина курдук. А на клубка тидака пандемия кемигер нехиленяны кытта сибәһе олоқтурга анан кахыт бечәттенен тахсар. Элбәге билһиннерер көрдөрөр кахыкка нехиле күннәге олоқуттан сагалан арас бүлүде рецепттергер тие информацияны ылык кашып. Жоң асыргах болдунга анал рубрикаларынан тахарабыт. Тох салаятчы трибуната дием бар, сүбәләр баллар. Онна бәбет таланна ачыннар бұттыстарынан хұрыябыт. Жоң интерехнай болдың деммет, үйгі ол бір датақсы. Бұқұрдық информационнай цифровой технологияны туғаннан нехілек сергіқтік жаханан олырыр. Нүргуяна Харчасова, Радамир Сергеев, Сақа телевидениеті, Сунтар. Сонымыт етіндік әтәнне болын көрсе қадері.